J'avais dessiné sur le sable son doux visage qui me souriait. Puis il a plu sur cette plage, dans cet orage. Elle a disparu et j'ai crié, crié Aline pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré, pleuré. Oh, j'avais trop de peine et j'ai crié, crié Aline pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré, pleuré. Oh, j'avais trop de peine. Je me suis assis auprès de son âme, mais la belle dame s'était enfuie. Je l'ai cherchée sans plus y croire et sans un espoir pour me guider. Et j'ai crié, crié Aline pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré, pleuré. Oh, j'avais trop de peine. Et j'ai crié, crié Aline pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré, pleuré. Oh, j'avais trop de peine. Je n'ai gardé que ce doux visage, comme une épave sur le sable mouillé. Pour qu'elle revienne. Et j'ai crié, crié Aline pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré, pleuré. Oh, j'avais trop de peine et j'ai crié, crié Aline pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré, pleuré.
Bu ay hayalini kurduğum şeylerden birkaçını gerçekleştirdim. En çok görmek istediğim ülkeyi, İspanya'yı gördüm ve gezdim. Barcelona'nın, Madrid'in sokaklarında gezmek, dolanmak, oranın o insanların sıcaklığını hissetmek bana çok iyi geldi. Özellikle kendimi bu kadar yalnız hissediyorken bu ülkedeki sıcaklığı görmek gerçekten beni iyi hissettirdi. İspanya'yı hep gezmek, görmek istiyordum. Beni hep kendine çok çeken bir ülkeydi. Sonunda görmüş oldum. Bu beni çok mutlu etti. Yani olacağına gerçekten ihtimal vermediğim ya da belki çok uzun bir süre sonra yaparım dediğim bir şeydi. O yüzden şu anda bunları gerçekleştirmiş olmak, bilmiyorum. Bazen hala böyle bir rüyanın içindeymişim ve bunlar hayalmiş gibi geliyor. Bu ay beni en çok bunaltan şey kesinlikle okuldu. Birkaç dersim için birkaç film izleyip makale yazmam gerekti. Ev ve okul arasında gidip geldim çoğunlukla. Bonjour, on met Léa. Bu ayın son günleri benim için sette geçti. Sınıfça kendimiz set ekibi oluşturduk. Bir dizinin ilk bölümünü çektik. Bunlar bizim grup ödevlerimiz. Sınıf 6 gruba bölündü ve her bir grup bir hafta dizisinin bir bölümünü çekiyor ve hocalara bunu ödev olarak sunup bundan dönem sonunda puan alacağız. Genel olarak sanırım Mart ayından daha iyi bir aydı benim için. Biraz da olsa mutlu hissettiğim bir aydı. Umarım Mayıs bundan daha da iyi olur. Amanecida como un querer, sueño del alma, a veces mueren sin florecer. Sueño del alma, a veces mueren sin florecer.